My people, so David wey no dey use im wife play, yes, so e go make sure say e chop better better things for her for summer. We know say Chioma just born, so she no go fit dey go up and down these days, though she don dey comot sha, but no be everywhere wey she dey go, like no be to dey travel up and down like some people wey dey travel wey no wan allow Instagram to rest. They just travel, manage go one place, they don post 1 million pictures and videos about that. We know say our baby girl no dey like that. She be person wey know wetin she dey do. She like her private life. She just like to dey with her husband, dey enjoy life. And beside, her husband get private jet. Any country wey she want, she fit go am. No be the one wey dem go enter economy class, dem no go allow us rest. So as I dey tell una, summer time don go, and we know say Chioma just born during that summer time. So she dey house, still dey take care of our baby boy for us. She no really comot. So David, e no wan make im wife feel left out. Na so e just carry himself for go do better shopping for our baby girl. Better one, and you know say when I talk better one, better one, no be small. E no dey use im wife play. Na the best thing buy am. Una see am now, see different designer label. Una dey see Dior, una dey see different ones, different shopping bag. Who know wetin dey those bags wey im buy? And see wetin write for the downside: summer shopping for my wife at the Chef Chi with love heart emoji. Una dey see am, e no dey use am dey play. See shopping bag, and the thing be say e don dey shop for her since. So I tell una, no be the first shopping wey e don shop for her summer time o. E don buy different things for her. E don buy her different different things, even necklace wey e buy for himself that time, that im timeless necklace. E also buy for our baby girl Chioma. E don get her different different things, but e no still stop am from also buying for her. And e never even tey, about last week, wey im buy am another kind of designer clothes dem wey im buy for her, wey im go shopping o, that time wey im dey for that country. And now e don come London, e don continue to dey shop. Ah ah, the love wey this man get for im wife plenty. Later you go dey hear people dem go dey talk wetin dem no sabi. Dem go dey talk say, ah, that girl just dey, she just dey answer wife for mouth. Yes, dem go as far as dey talk that one. Me go just dey shake my head, dey laugh, because I know say where Chioma dey, her husband David no dey play with am at all at all. She fit do anything for am. Himself don even talk am for interview. Una hear am abi? When he talk say him fit do anything for him wife Chioma, and we dey see am. This one no be just talking for mouth. We dey see the action, because sometimes person no just dey supposed to dey listen to only mouth own. The person supposed to dey show am, make you use your eye dey see am. And we don see am plenty plenty times. Know say this man, when e come to him wife, him fit go all out. He fit do anything. He fit do any single thing for her. Na why you see say she marry well. She marry better man wey love her, and she herself love her husband so much. Na why their marriage dey peaceful and dem dey enjoy am. No mind all those people wey dey talk wetin dem no sabi. Those two, dem dey in love, dem dey enjoy their marriage, their family dey perfect.